Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sobi bhal ase la? To aji la news tu bishi important ase, especially for the Instagram user. Ajikali Instagram chola manu tu bishi ase. To apni bi Instagram cholai ase, nohole apni la bhai, buni, dada, uncle khan, aunty khan Instagram cholai ase koile to bhal para hunibi, aru etu message tu yaad rakhibi koina janai di ase. To ajikali Instagram te ki hoi ase koile to Instagram te hackers khan bishi birai ase aru manu la Instagram laga account bishi hack hoi ase koina janai di ase. Aru etu account khan tu tahan misuse kuri after hacking, aru etu kila nohoina manu la poisa bi bishi uthai ase koina janai di ase dei. To ami knowledge thaka tu ami kila narakhibo, apni khan sob ke bi share kuribo koina ami aji etu video banai di ase dei. To hackers pra ami ke text kurishe, to moi tu jani ase, hoilebi moi najana nishina taike janibole mon jai na, tahan kinka manu ke text kuribo koina moi olop janibole mon jai na study kuri thakishe moi, tahan ke loina kheli thakishe. Ami screenshot khan bi kurina ase, apni khan bi sai sabi koina janai di ase. Etu moi laga Instagram friend ase, hackers pra tai laga account hack kuri dishe. Aru manu khan ke enka text kuri kena birai ase. So just say my Instagram friend name is Lily. So here the hacker is impersonating Lily. So apni khan bi dikhi ase, hacker pra ami ke text kurishe. "I really need your support on something, please," kurina text kurishe. To ami to jani ase, tai hacker ase koina. To ami ini tai ke loi kena khilibo koi kena ami question mark putaishe. To tai aru koishe, "It's a contest I'm going for and I will use your name to vote and they will send you a voting link. All you have to do is copy the link and send it to me and we are done. And I will be so grateful." Moi pra ni okay koina reply di dishe. So next day to tai moi ke koishe, "The link has been sent to you. Now please don't click on it so it's not declined," kurina. To moi pra what kurina send kurishe. To tai pra, "Click your phone, the link has been sent to you, please," koi ase. To moi la phone check kurishile, moi la phone laga text message te, moi la number bi kinka paishe najane, hoilebi moi la phone laga text message te link to ahina thakishe. Etu link to ahina thakishe ami la phone la text message te, aru tai pra koi thakishe etu link to copy kuri kena taike pothabi. To ami khan etu link to copy kurina pothaishe koile to ami khan laga Instagram laga account to hack hoi jai. To manu bishi laga account enka hack hoi kena ase. To apni khan enka paishe koishe koile to ketia bi link te click nokoribi, nohoile bi link to copy kuri kena napothaibi. Aru etu ekta method kila nohoi kena alag alag method cholai ase hacker khan. To kunba ke tu enka picture send kuri kena taikhan laga inbox te send kuri kena, DM kuri kena, etu number tu dikhi ase na nai, middle te ki ekta number dikhi ase na nai, dikhi ase koile tu ami ke kobi, "Guess the hidden number and receive like $1000 right now," ena koi kena tahan ke koi. To manu khan kunba tu etu tu hosa ase naki bhabi kena tahan ke text kuri kena reply back di diye. So manu khan tu number guess kuri kena reply back dia piche te hacker khan pra tu ena text kure, "I will send you the company email which you will add to your Instagram account so they can know who they are sending the $1000 to. Immediately you receive your $1000, you can remove it and add you back." To apni ke email enka pothai, aro apni ke email etu tu copy kuri kena apni laga personal information setting te jai kena email tu copy kuribi koi. To iman chalak hacker khan dala piche te screenshot kuri kena tahan ke pothabi koi. Etu piche te payment tu pabo koi. Hoile bi payment tu ketia bi pabole nohoi, apni khan etu email tu copy kuri kena apni la account te dala piche te apni la account tu boom, hack hoi jai. To ketia bi apni khan email enka paishe, nohoile bi apni khan ke enka copy kuri kena apni la setting te dalibi koishe koile to ketia bi nadalibi de. To hacker khan to apni la account hack kuri dia piche te tahan apni la account te access kuri loi, aro story khan te hobi, feed khan te hobi, tahan misa misi etu Bitcoin laga scam laga advertise kura shuru hoi jai. Ami iman invest kurishile, 5000 invest kurishile, ami 1 lakh paishe, enika ekta na. To etu scammer khan tu, hackers khan tu manu ke pagla kuribole koshish kure, aro manu la poisa lobole koshish kure. At the same time, tai khan laga Instagram account bi hack kuribole kuri. To hope kuri ase sob manu bujishe hola. To apni khan ke aro ekbar koi ase, bishi hoshiar thakibi de. To by chance pra apni bi ekta victim ase, apni la Instagram account bi hack hoishe, aro apni la account tu recover kuribole mon ase koile to ami ke personal text kuribi, DM kuribi Instagram te, ami apni ke help kuribo apni la account recover kuribole. To aro eneka similar type video bi banai kena ase, apni khan etu bi check kuri sabi, aro apni khan etu video tu khushi paise koile to subscribe kuri dibi, share kuri dibi. Till then, take care and stay safe.